con mucha pena despidiéndome del Parque Nacional Yanuchacheni en rumbo al sendero Lluvias Eternas. En realidad le doy muchas gracias al guardabosques y a las personas que lo ayudaban ahí, porque fueron personas muy amables que me dieron justo las pautas correspondientes en este parque. Pero ya me voy hacia el sendero de Lluvias Eternas, el cual, muchachos, está también como yendo hacia Posuso. Recuerden de que cuando yo vine al parque fue como retornando, ahora me estoy dirigiendo hacia Posuso y lo van a encontrar en la misma carretera, pero situado hacia el lado derecho. Aquí, como ustedes van a poder apreciar, también me agarró una pequeña lluvia y como ustedes pueden ver, el camino era bastante complicado, hay muchos huecos, así que tengan muchísimo cuidado con su velocidad y sobre todo tocar claxon en las curvas como esa que viene, que es cerrada, ya que vienen muchas, van a mucha velocidad, o como yo diría, muy cueteados, sí, a lo rápido y furioso, y a ellos les importa un bledo. O los motociclistas en general, muchachos, me he tocado con muchas personas que andan en moto y me dicen que muchas veces lo cierran o muchas veces no tocan el claxon como precaución, así que a tener en consideración esos tips para que no suceda nada a futuro. Un fuerte abrazo. Don't lie, don't lie, don't lie. Feel like Shakira, baby. Yeah, mirror on the